lo kasi pating kailangan ko ng pali ito kasi akinang so lamang kayo mo ito yung spokesperson ng senior leader ng handle lo kasi nadat isi bangke mathaning kecheng hut latung karbiang long lapung kimi akimang kipicheng 1.0 laso hut ke latung HPCF asong ben dikhe latung duplicate pusi ota masih duplicate latung irong ke pusi fuluni long si latung dharna doda sida pu carbing law autonomous council ba BJP aparty laso government pen abangke ilitum akarbiatum mithang dadak air office long ke bang pen tinangan bhara pen chenglok akisung ki boydo lape mithang apor ka dure pen ajok lahai kisung pen pata ka chulai dong thek thek pata ke long le pinangan lapuson ki du ajok si kasi ki du kila rada phan lak isi lata bikheke kicheng complete karbi tu mansi ipon lapem laso puthak pen along tin pipen lo APHLC tum ke pachobe alam ke problem duplicate apata tu si da problem lasin non ako isia apoin laso impact bangke rat atunga bang carbon law autonomous council but carbon law autonomous council Dr. Tuliram Rohan CM sar akiro ahir jume ki bang arlo thektan latum theklo lapen non ako 2.0 hut non change thulo labangke ilitum ahope alam bangke pinangan ningje nang ni alam si APHLC aparty ahin pen ningje nang ni alam ulai lapiti labang kire meme latum kopia agent ma ko aprang me itum kamat hadu la suating nasi latum dambo athe isialam no non sitame je alang litum mithang mata meeting long ipudo je dak 1951 52 laso ki wang atum phan anke khilonjia kusila tum ipu khilonjia okhomia khilonjia adivasi pusi ki populato lasi halaso award bangke pini ke latum ke paklang klede kopi ki base ponsi je pata ki pima alama bangke latum pangun thipsi non tribal apan pota ki pi pusi rong rat apan ke pan ludam je apan isi camping election camping ason si kita lasi ahokper alam non sidame efiji burn ka kuri do latum kapre asai ke claim do aggressive person si kachi paklang do lasi nile tumpen ki pudun kangtung bangke jongsi aparty pen kama thajong si positive do pulote kumarne inudda kapan punon je laso amunit abang puke non kewangmi abang pu apan sinang tum long le pota pidet pulote labang itu ngachingwa ya awar side sitame na kecheng ben alang tumithang matapu APHLC alidar president jaiga tharmasi pulo 1951 1952 alam kaning do laso ang bong pen ako kapre ka tumta ningje itu ami okhomia kilonjia ko kaninge do lasi ahok per alam pudam lo pulote 1951 aprang pen pata kilong dolo athe mohet nibituma alidar spokesperson prosar kaninge dolo je jonardon pathok ason ke dak ke deputy chairman sinang man lapen ilituma approve donon ta kapre kholasot district long le aprang penta bang pota pinangana area long nang claim that person do non lahorian na itu approve do kapre katim long ta approve do lason hinna ke sipsagor pulo hinna ke nogao pinene lason ke pudo se hala hai itum chilong det na phi boundary long clear det na phi tum 51 52 pe na phi jo ki ke dohu to itum dora pet atum hala tum aphan bangke ili tum aphu ta hai apota apu pen aso laso transfer laso apata ki pi bangke lake aron lo lake ako lanjong si pipon pe pulote lake pi thelong nauta isia khaiben do chom buge avimati lasi hula ki pidam bangke latumta polisi mesen lo pusi matha nei deeply pen arsik jit pen matha dansi laso bangke kinang sot pusi latumna pune je ako jongsi politicalize jongsi latum motivated jong si la pensi election pa thuji pulote la bangke arule la tunga pan than bustame lake kichi thanda chi than pa joj pa ji than na ason mande ji lake athe bima APHLC aparty pen kaningje tangalam se ako ningje je alam latum chi than ako ihin bangke ne theklong lo CM sir carbon law autonomous council ilituma chief Dr. Tuliram Rohan sir lapuson alidar
GI ka tharta ningjit hua hima puni 1951 1952 ke do atuma phan si longle pota pichotji lapen ke wang mi atuma phan longle pota pipe ko ningjit da khai bangke la ke ekdam clear ningjit da la ke wang mi atum phan ke nitum longle pota pitekte la ke clear alam se ningjelo la pen la suang bong ta la anda pulang non tribal ke lage long le lo hai sita la suang bong sita me ako tribal lang bong sita jene non son Manipur pen kiwang aku kita ho nane ho mane kosom lo na akaprek district pen akini kiwang tu sita me wata pitekte pusi clear alam e phando lasi la son a policia huda banke la iditum ning sipet ni la pen ngeli chuning riga jongsi positive wasonte latum lahai protest pe aprang latum lahai mane mi fike ke aprang lahai claim ke aprang si Carbing Law Autonomous Council ke 1.0 huta katu kawya song manta hang je aki joy ben pota people la sin ang letum sanang du nei la pen alang li ke party lam dalang le Carbing Law Autonomous Council pen ke lage amuga party pot pota pinang ne la son dawe lasi ang to na phan si pota gipi ang to na phan pota pilo lasi ahok ahak pulo la tu memorandum da pidam me mati Carbing Law Autonomous Council la phan lapen kali pulo tangte a oddo la tumda a right do la tumda kama thani ya jukti do je laso puthang ni tum discussion do nei pule la tum ninge dam sida cho sida la tum bang ke pilo lake bok bor inang po koi bor inang po lapen si politics pathunang po lapen si rat aphan pamang hunang po lason a game plan aphan cho lake lasi puthot lason mane rat pacharwo sai lason karbiang long ingsam jina tomon pen akaprek tomon ki pon peda ji aphan nangke alang lituma responsible do athe bipod ma non sidame munit thi the aphan munit ki pathi efiji barna kuri pen chenglok angton ki claim lasi aprang ason itum batai CM sar ni jelo kedam tang ilitum kechok chia mukha halahi kechok chia mukha ke dunai itum repeat nang ne ilitum puthot non ke wangi phan bangke ke pachok long sidam nei lasi true discussion men si solution ne pinangi puti CM sar ke approach do sida pini APHLC tumke lake amithang aphan kedam tang hot duplicate puta pachobai delo duplicate kali delo non sita jaiga turning je veklo je 1951 1952 ahut ki do tum phan anke lake khei barim busi recognize nahi busi alang li tum si kaninge prang la so meaning si non banke kadu kawe autonomous council tumta jongse akimia pota non tribal tuma phan akimia pota isudet prote hola so apota bang wanoi la so pota wanoi la si komane hula so ahut 1951 52 hut apota ki do pen non apo aso transfer ka chikuri ke lake latumta arai do lasila bangke APHLC tum rat afan pachobai nang ne APHLC a party tum lason mane rat along controversy provocative lason a concept pen ke rat afan than nang ne lapen pachobai thap nang ne lap chongsi lason pachobai thap pulote rat si mo arnisi alang litum afan ka bisar son mandeji usine lihin pen ke ki pukang tum asilan jalo